មនុស្សជាច្រើនគាត់ច្រឡំថាជីវិតរបស់គាត់វែងអញ្ចឹងគាត់បានបំលែងអាជីវិតនៅពេលដែលគាត់មានកម្លាំងកំហែងរឹងមាំនេះទៅជាការសុបាយព្រោះកាលណាដែលមនុស្សគាត់គ្មានគោលដៅគឺគាត់អត់មានគិតអីទេគឺគាត់គិតតែពីរឿងសុបាយឯងយើងសុបាយរងថ្ងៃណាប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ប្រាប់អ្នករាល់គ្នាថារបស់ខ្លះក៏យើងបាត់វាលឿនដែរណាយើងបាត់វាលឿនមែនទេ ខ្ញុំចាំបានរឿងកាលដែលខ្ញុំនៅក្មេងប្រហែលជាខ្ញុំអាយុ 2 ដល់ 3 ឆ្នាំគឺខ្ញុំបានបាត់បង់ឪពុករបស់ខ្ញុំណាឪពុករបស់ខ្ញុំគាត់ជាមន្ត្រីរាជការម្នាក់ដែលគាត់មានអំណាចមានបុណ្យស័ក្តិនៅក្នុងសង្គមប៉ុន្តែគាត់ជាមនុស្សម្នាក់ដែលយើងហៅថាគាត់លក្ខណៈថាគាត់សប្បាយខ្លាំងពេកពេលហ្នឹងគាត់មានអាយុ 20 ឆ្នាំដែលគាត់រស់នឹងអស់ហើយក្រោយមកយើងនៅសល់លុយបន្តិចបន្តួចក៏ចាប់ដើមយកទៅធ្វើផ្ទះគាត់ត្រូវចោលផងអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងគឺគ្រួសាររបស់ខ្ញុំគឺវេទនាតែម្ដងគឺអលីអញ្ចឹងមិនខ្ញុំចង់ប្រាប់អ្នករាល់គ្នាថាមេរៀនដ៏សំខាន់បំផុតដែលមនុស្សគ្រប់គ្នាគាត់រៀនយឺតហ្នឹងគឺគាត់គិតថាជីវិតរបស់គាត់វិញ តាមពិតជីវិតរបស់យើងខ្លីយើងអត់ដឹងថាយើងទៅវិញថ្ងៃណាទេហើយបញ្ហារបស់មនុស្សដែលគាត់ច្រឡំថាជីវិតនេះវិញនោះគឺទីមួយគឺគាត់គិតថាគាត់ចេះគ្រប់រឿងនៅពេលដែលគាត់គិតថាគាត់ចេះគ្រប់រឿងពេលហ្នឹងគាត់អត់រៀនអីទេទោះបីជាអ្នកដតីគេប្រឹងបរៀនប្រឹងពន្យល់ថាអានឹងវាអត់ល្អវាមិនមិនមិនទៅដល់គាត់នៅតែគិតរឿងសុបាយរបស់គាត់ហើយគាត់អត់ខ្វល់គាត់មានអារម្មណ៍ថាអញអស់ចាអញ្ចឹងអញអត់ចាំបាច់ស្ដាប់ណា
ແລະបងមនុស្សគឺគាត់ប្រើលុយខុសដោយសារគាត់អត់យល់ពីលំហសាច់ប្រាក់អញ្ចឹងគាត់ច្រឡំជាមួយនឹងបំណុលណាអ្នកខ្លះគាត់យល់លុយទៅគាត់យកទៅប្រើខុសអ្នកខ្លះខ្ចីលុយគេទៅសុបាយហឺហាណាទិញផ្ទះទិញឡានណាប្រេនប្រើរបស់ប្រេនប៉ុន្តែអត់មានអីទេគឺសងតាការគេហើយអ្នកខ្លះមិនសងការគេទៀតណាខូចខ្ចីលុយគេរួចចោលតែម្ដងណា ខ្ញុំជួបច្រើនណាបច្ចុប្បន្ននេះគឺខ្ញុំមានជំពាក់បំណុលហ្នឹងគឺរាប់មិនយាយទៅគឺច្រើនមែនទេណាប៉ុន្តែគ្រឿងកថាជីវិតរបស់គាត់គឺស៊ីវិល័យតែម្ដងស៊ីវិល័យជាងខ្ញុំទៀតអញ្ចឹងហេតុអីបានគាត់ជាប់ជាមួយបំណុលដោយសារគាត់ច្រឡំទីមួយគឺគាត់គិតថារបស់ដែលលុយឆាយទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាទ្រព្យណាគឺវាធ្វើជីវិតរបស់គាត់មានន័យប៉ុន្តែតាមពិតមិនមែនទេ នៅក្នុងរូបសភើរីចដេតពូដេតរបស់រូបឺតគីយូសាគីគឺគាត់បានបញ្ជាក់ថាបំណុលគឺជាអ្វីដែលទាញលុយចេញពីកប៉ៅហើយទ្រព្យគឺជាអ្វីដែលយកលុយចូលក្នុងកប៉ៅប៉ុន្តែគាត់ក៏អត់ដឹងណាគាត់ច្រឡំហើយនៅពេលដែលគាត់ច្រឡំគាត់ហឺហាអញ្ចឹងវាស្របជាមួយនឹងគាត់គ្មានគោលដៅទៀតនោះវាធ្វើឲ្យគាត់កាន់តែសុបាយទៀតហើយណាម៉ូតូទំនើបឡានទំនើបអุปกรณ์ប្រើទំនើបណាសម្ភារៈក៏ទំនើបអញ្ចឹងទៅវាមានតែលាយវាអត់មានចំណូ
hay à rương mùi nâng ấy cứ quát nâng sẽ đai cao nâng bê để quát chả tớ thử ấy linh cá rư có quát rô ban bẹ cả đá chứ vất quát đỏ tránh quát chập đàm rô thí cứ quát sạp quát chập đàm sạp tớ phật tục nè chẳng rương nâng cứ mình mến chỉ rương đài lò đi chẳng mình nhung tay anh chờ bị vô lên nhung tay nhập chi dìm đá tươn ở nhà tầng ốc này vô sao ta là bỏ tầng ốc nâng vì ốc là ồ của màn tê vì mình mến chỉ trọng bật tê nó không sợ phơ nhóm từ nhóm ban được xê đây thì trọng bật bỏng nó bật nè hơi chùm nói mùi tiên cứ quát program chỉ nè thôi cả mình này tha khu cơ bào bỏ quát cứ thử ban kê bỏng riêng rồi quát chạy thôi cả tăng bị tôi mò bê để quát riêng nó không sợ lá quát riêng mùi than cứ ảnh chỉ hưởng mùi lõ còn tay bê để quát mò tiết cứ quát chuông ở bụng mà đáy bỏ quát chỉ nè thôi cả chẳng bê nó cứ quát program chẳng nè đó biết đơn sẹp vậy ca nè để dương thôi ca bầm ra nè đã tấy vì chỉ hot và giỏi một ký dương từ tôi ban hoa và giỏi đấy phần tay bờ sân chỉ ca nghi nó chỉ mình men chỉ ca nghi nên cái đây máy tên nè đó thì cần mình đôi nhóm phải chạy những chưa vất nít khơi chỉ vất men từ muối tay bờ thôi tới muối đứng cái cro cro này bờ sân chỉ dương thôi ở với muối đè vì mình xong chỉ muối đứng cốt bầm non bờ dương cứ nè đó khi cầm bông tại thôi rương muối để kho sầm đập khuôn này bộ dương ở đây cái đồ nơi cao mong rô thế nè hay còn ai luôn nơi đồng bây để trong sập đà đấy nè nó hết đơn sẻ bài chỉ vấn đề thưa cái cứ sập bài chặt tại trong sập đà đấy nè trong sập đà trở đặt cất tha ô thương mày tới tới hot ngày sọc nè
hơi ngày sau cái bài vấn đề đọc pê đoan ngày tất cái thằng ngày trăng thế đấy xong ngày trăng á mê này chân vì ớt xa xong thế chân ở nhóm mang được xe nó không dùng hơi cao phân bì còn lưu đài ở bụng mà đài nhẹ miên cái ban bằng riêng con ghê nó cái ôi con cái tờ riêng đôi khỉa cái ôi con cái riêng thả ti mùi là hôn đo bà nhà bắt được co bạn đục được co ấy đôi khỉa cái ôi riêng đôi khỉa vấn đề của ấy đã xong khăn nó pê để cái mọc té nó chứ chỉ ban còn chôn pi vị thi rô lùi pi lùm hô sạch bạ pi ấy ở nắng chân mạnh côn bọc kế miên tăng academic skill professional skill hay nắng financial skill chân à skill từng ở nắng cứ sầm khăn khăn này nên nó không chịu vất dù nào hay bởi nẹ đó đi chia cuộc mà đai bọc kế cứ nẹ đó đi thở thì vô là trong đời mùi nắng của dương đơn sạp luôn dương dương thuê ca bầm ra nẹ đó tí miên ngay sợ bãi miên ngay ở sợ bãi Rosie đi kia miên ngay sợ bãi miên ngay ở sợ bãi còn té việc ban bẩm quanh cô bẩm non bỏ chỉ vật bỏ dương chẳng việt miền ấy xa xong chỉ chiên ca đại dương thưa với muối sọp tờ tam cái đây sầm máy sọp tờ tam bẹt đuôi bọc luôn ai nhỉ nè thầy lôi việt ai tinh chỉ vật lôi việt ai tinh cái đây sầm lạnh lôi việt ai tinh giờ hẹn bằng cô phân mến phần đây dùng trong pram này đó này ta lôi ai tinh sửa hóa thay toàn sọc của thiếp lôi ai chui ở nẹt đó ni min nẹt bẩm rơi chui sẽ đắng nó pê để nẹt đó ni ở ai chơi bạn chân lôi về ai thưa đưa từ ngọn đường bàn hơi lôi ai tinh trồng cá ôi nhẹ đó kia slap nè mình bạch ôi nhẹ đó kia slap nó lượn đầy kê nó lượn tẹt kê nè nôm ta min cá tự tuồn ní cứ chia cô của nó để nhung tập xe tập hơi cá phân hơi nhung min vẹn hơi dòng pi chủng nuôi vậy pi hay rằng là thộ vậy pi lôi vậy pi sạch prạ từ ngọn đường vậy pi chủng nuôi như từ ngọn đường đầm bầy cứ nhung chong ôi nhẹ từ ngọn kia đã min plớ nhung chong cứ nhung trong bồng lư mà nếu mua chùm luôn nhưng mình dậy tầng sóng ấy của sầm rạp nè để che ở hai nhưng mà dậy vậy cứ nhung dậy sầm rạp ra nè na để con bạn nó không caro play tranh vì con nè na mua đẹp của bạn đôi nhung đẹp của nhung vì muốn cứ nhung rob stuck nó không càng gì đây rob từ bay buồn năm muốn cứ nhung chi mà nếu mình đẹp bồng ra ở cái shop đẹp đó mình đại coi mua nhung khơi nhá nhung không biết là tập hoa lấy được ở chân nhung coi tập lọp một thưa bía nè hay nhung cả thua chi mà nếu để dập bẹ bồng nó cái tràn một hot đây nè à dụ một phây cho năm chiêng cho bóng nó cái rộp sắp mơn rồi lại nhé thay tùm rộng để nhóm ban chuộp cho mùi nâng cừu bất cứ nhóm thở chùm nái bê nè và hai chị phi tới bây cho năm cho mùi nâng ca giả bài là hô đọc luôn nhưng mà lia ở linh nè vấn đề là nhóm ai chờ ngợp mô bánh bán chẳng nhóm có trong này nè đó nên ngợp đôi khi nế bờ sân chỉ nè đó nè cầm bông tay ngủ ngất nè cầm bông tay ngủ ngất đôi nhóm bị mụn ok chẳng nhóm ngó con trái nữa chuộp cái nế mùi nhóm nơi video rồi.